ma räägin nagu siuksed elevil selle üle. Kas sa teed Kolgamõisa kummitustest midagi? Ei! Räägi. Kuusalu kirikuga seonduvates kummituslugudes on tegelikult ülipalju materjali. Sest Kuusalu kirikuga on seotud Kolgamõis, mis on üks vanimaid mõisu, või selle põhikeha tänapäeval säilinud osa ei ole kõige vanem, aga see asutati Munga kloosteriks, nii et seal on väga vanad kummitused ja kummituslood. Nii et teoorias, kui sa saaksid ühele heale jutule kohalike Kolgamõisa kummitustega, siis isegi kummitused ise saaks sulle väga vabalt rääkida oma kummituslugudest, kohalikest munkadest, kes olid nende ajal väga ebameeldivad, sest nad pidutsesid öö läbi nende voodijalatsil, mängisid kaarte ja jõid veini. Kuigi tänapäeval ühe Kolgamõisa külaliste maja hooldaja sõnul on need munkades kummitused muutunud väga palju meeldivamateks karakteriteks. Umbkaudne tsiteering. Nad enam ei istu kuskil nurga taga ja hüppa välja karjudes böö. Ega tee midagi sellist. Nad lihtsalt käivad ringi, võib-olla lõhnavad natuke paremini, kuna nad põletasid viirukeid või midagi sellelaadset. Need mungakummitused ei saanud väidetavasti Stenbockide endate väitel ei saanud üldse läbi kohalike elanikega. Nii et meil on ohtrad päevikuid ja monograafiaid ja biograafiaid, kus on lugusid sellest, kuidas Stenbockidele ei meeldinud üldse seal elada. Nägid lakkamatult kummitusi, need kummitused kiusasid need taga. Kolgamõisas on tegelikult isegi üks teine kummitus, kes on just võib-olla munkadele just ütleme vastandav figuur. Kummitus kannab Eide nime või esiema nime või see, mille pärast teda mäletatakse, on see, et oma elu lõpus, siis kui ta oli juba voodihaige ei suutnud kuhugi minna, siis ta käskis oma teenritel tema akna alla tuua talupoegi, et neid meelelahutuseks surnuks peksta. Nagu läheb, kui sul ei ole meelelahutus. Aga nendele kohalikele munkadele võib-olla lihtsalt ei meeldinud ka see, et Stenbockidel väidetavasti olid sellised musta maagia võimed. Kõige leebematel momentidel piirdusid sellega, et nad lihtsalt suutsid kummitustega rääkida. Aga kõige hullematel momentidel suutsid Stenbockid teleporteerida ja nähtalamatuks muutuda. Mis ma arvan, et kui ma olen munk, siis ma ei ole just väga õnnelik selle peale, et keegi, kes on väidetavasti sulnis kristlane, muutub nähtamatuks. See värk tundub natuke paganlik, kui sa minult küsid. Aga mida teha?